Me he inclinado, me he arrastrado, cual felpudo me humillé y mis deudas yo pagué con lentitud. Pero hoy me he liberado, pues el oro un día hallé. Si ahí estaba, dime, ¿rehusarías tú? Y ahora vuelvo como un héroe, con riqueza y con poder. La princesa entenderá con prontitud que yo soy el pretendiente que ella deberá escoger. Si ese es mi destino, ¿rehusarías tú? ¡Alcen los vasos, brinden por mí! Pues va a reinar ya Preminger aquí. ¡Pronto será ese trono de ahí para mí! Al unirme a la princesa, ahora voy a realizar lo que siempre he deseado y fue tabú. Si me trata fríamente, sé que es por disimular. Pensará al mirarme, ¿rehusarías tú? Lo que pasa es que hay un problemilla, jefe. Príncipe jefe para ti. ¿Eso? La reina ha decidido casarla con el rey de Dánica la semana que viene. ¿Cómo? ¿Ha tomado una decisión sin mí? ¿Quién se ha creído que es? ¿La reina? ¡Di, cabeza de chorlito! Pero es que la reina tiene una corona, un cetro y se sienta en un sillón muy grande. ¡Silencio! ¡No! ¡Ahora no! Pues es tremenda, no se rinde, aunque esa inmunda Andy descubrió. ¡Ah! Es un golpe momentáneo, solo un juego del azar. Y mi ego, desde luego, gana un plus. Les enseñaré quién manda y les voy a demostrar quién soy yo. Les puede dar un patatús. Supongamos que la chica llega a desaparecer. Él se marcha, yo la encuentro, es mi deber. Y la reina me la entrega con su ajuar y gratitud. Yo respondo humilde, ¿rehusarías tú? ¡Sí! Y luego, tras la ceremonia, hasta el trono de saltar y Annalise se inclinará ante mi virtud. Todo el reino va a ser mío, la corona va a encajar en mi noble frente y ¿rehusarías tú? Id poniendo ya las rosas, id abriendo ya el champán, pues las cosas salen bien si hay un buen plan. Reinaré y seré muy grande, Carlomagno y más aún. Va a ser duro, pero ¿rehusarías tú? ¿Rehusarías?